Kanai alam ampek Ibilih ko. Buluih Ibilih ko. Dikalo Tuhan manyuruah sujud saluruah malaikat kapado Nabi Adam. Saluruah malaikat tadi ko sujud. Namun ado nan ndak amuah sujud, nyo maraso labiah baiak, nyo maraso labiah hebat, nyo maraso labiah mulia. Ndak amuah nyo sujud tu. Mangko dikutuak dek Tuhan, diusia dek Tuhan dari dalam sarugo. Atu mambuek Ibilih ko dandam, mangko sampai nyo ancam saluruah anak cucu Adam. Saluruah katurunan Nabi Adam diancam dek Ibilih tadi. Mangko sabab engkau lah manggawa namo Tuhan, "La aqudanna lahum siratakal mustaqim." Sungguah sabananyo, ndak ngarah-ngarah. Sungguah sabananyo, ambo ka duduak untuak mereka itu manusia di jalan yang lurus. Aratinyo, inyo akan salalu mahalangi awak, inyo akan salalu maambek awak, mandayo awak, manyimpangkan awak dari jalan yang lurus, dari agamo yang batua. Baa caronyo? "Tsumma la'atiyannahum." Kemudian sungguah ambo akan datang ka mereka itu manusia tu, dari hadapan mereka, dari balakang mereka, dari arah kanan mereka, dari arah kiri mereka. "Wa la tajidu aktsarahum syakirin." Dan engkau ndak ka mamperoleh, dan engkau ndak ka mandapek kabanyakan manusia tu basyukur. Kalaulah awak didatangi dek Ibilih dari muko, balakang, kanan jo kiri, awak ndak pandai basyukur lai doh. Awak ndak pandai batarimo bakasih lai doh. Apabilo manusia ndak pandai batarimo kasih, ndak pandai basyukur kapado Allah, "Inna azabi lasyadid." Azab Tuhan nan ka tibo, azab Tuhan nan ka datang. Sakian banyaknyo nikmat Tuhan nan diagiah, ndak ado takana dek nyo. Ndak ado tapikia dek nyo baa caro mambaleh dengan syukur. Apo tandonyo awak kanai dek ancaman Ibilih tu? Nyo ancam awak, tapangaruah awak lah nyo. Sahinggo awak ndak bisa awak basyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai kini, Bapak Ibu, kito masih dalam ancaman iblis. Di dalam hadis, yo dijalehkan dek Nabi, basumpah Ibilih ko dengan namo Tuhan, salagi roh ado di dalam jasad manusia, artinyo salamo manusia hiduik, akan ambo dayo, akan ambo sasekan, akan ambo galincirkan, kecek Ibilih. Tapi ado, Bapak Ibu, kabar gembira dari Allah. Walaupun Allah mempersilahkan, walaupun Allah mengizinkan, dayolah Ibilih. Walaupun engkau akan manyesatkan manusia, mampadayo manusia salamo roh di dalam jasadnyo, ambo Tuhan, Allah, akan mangampuni dosonyo, akan manarimo tobatnyo, salamo inyo namuah batobat. Akolah kabar gembira dek awak, Bapak Ibu. Tapi ado suatu kelebihan dari Ibilih ko nan paralu lai kito parambiak, Bapak Ibu.